Бруты сыгъдӕг ӕмӕ райдзаст уынгты тезгъо кӕнгӕйӕ цӕст ӕнӕмӕнг ӕрхӕцдзӕн иу кӕлӕддзаг хӕдзарыл. Фыццаг бакастӕй дӕр бӕрӕг у, рӕстӕджы уӕззау уаргъыл кӕй рынцад. Бӕстыхай раст цыма дзурынмондаг у, афтӕ йӕхимӕ лвасы. Не сси йӕ рӕзты ацӕуын нӕ бон дӕр, кӕд дзы мыййаг раджы замантӕй цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ ӕмбӕхстис, зӕгъгӕ. Нӕ фӕрӕдыдыстӕм. Цӕвиттон, Брутмӕ дӕр уымӕн ӕрцыдыстӕм, цӕмӕй нӕхӕдӕг фенӕм, зындгонд фыссӕг Токаты Алиханы ӕмдзӕвгӕты къухфыстытӕ кӕм ссардтой, уыцы къона. Тыхтон ирон литературӕйӕн разынд ӕцӕг цыкурайы фӕрдыг. Ацы равдыстон бацархайдзыстӕм диссаджы цауы тыххӕй радзурыныл. Хъуыддаг та уыд афтӕ. Иу райсом ӕрбадзырдта не рвадӕл чызг, хъӕууонхӕдзарадон институты кусы доцентӕй. Мӕм ӕрбадзырдта, дӕ фенын, дам, мӕ фӕнды, зӕгъгӕ. Ӕмӕ амбӕлдыстӕм проспекты ӕмӕ мӕм мӕнӕ ацы папкӕ дӕтты. Мӕ зӕгъын, циу, дӕхӕдӕг, дам, ӕй фендзынӕ. Ӕмӕ йӕ райстон мӕ къухы, мӕ мын афтӕ дӕл, дам, афтӕ, афтӕ Бруты хъӕуы цӕрынц, мӕ, дам, афтӕ, афтӕ не схӕгты хӕдзар балхӕдтам. Пъолтӕ ивӕм, зӕгъгӕ, куыд загътам, афтӕ дӕм кӕсын ӕмӕ гарузы тыхтӕй ацы папкӕ рахаудта. Ӕмӕ, дам, мах ӕнхъӕлдтам, ӕвӕццӕгӕн, дзисты сыгъзӕринтӕ тыхт ӕмӕ, дам, куы ркастӕн, уӕд, дам, загътон, уыдон сыгъзӕринтӕй хуыздӕр куы ссай. Ӕмӕ, дам, иом дӕхӕдӕг дарддӕр кӕсыс, дам, нымӕцтимӕ кусын, ды та, дам, дзырдимӕ кусыс, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы иуӕй-ма разынди Токаты Алиханы къухфыст. Цӕвиттон хӕдзары Тока Дзантиаты ус, фӕлӕ уыди Токатӕй. Мӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй къухфыст у сылгоймаджы къухӕй. Алихан-иу ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста, фӕлӕ урсгвардионтӕй тарсти. Мо ма куы мӕ рцахсой, уӕд мын кӕд мӕхи нӕ, фӕлӕ ма мӕ къухфыст дӕр басудздзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу цы ӕмдзӕвгӕ ныффыста, Уый-иу бахаста Лизӕ ӕмӕ Сонямӕ, йӕ фыдыфсымӕр чызджытӕ. Мӕ-иу ӕй уыдон рафыстой, ӕмӕ цӕмӕй бӕрӕг у, уый ома Алихан йӕхи къухфыст нӕу, уымӕн ӕмӕ цалдӕр ран афтӕ фысти: Къуплет хахгонд у, мӕ дзы бынӕй сноскӕ ацы Куплет автор мӕхимӕ хахгонд у. Стӕй уӕд наукон иртасӕн институт йӕхи къухӕй фыстӕй мӕ уыдонимӕ дӕр абарстон мӕ цӕгӕйдӕр йӕхи къухфыст нӕу. Фӕлӕ у чызджыты къухфыст Лизӕ ӕмӕ Соня. Ӕмӕ иу ӕмдзӕвгӕ куы рафыстой, уӕд-иу йӕхион рахаста, нӕ афтӕмӕй мӕнӕ адон бамбырд стӕм дӕлӕ 100 фарсӕй фылдӕр. 100 фарсӕй фылдӕр. Мӕнӕ ӕртӕккӕ фӕзынди мӕнӕ ахӕм чиныг. Мӕнӕ ацы къухфыст, мӕнӕ афтӕ чиныгӕй рацыди. Ӕмӕ дзы ницы аивтам мах. Фыццаг сыфӕй ӕппӕтфӕстаг сыфмӕ куыд ӕвӕрд сты, афтӕ цӕуынц чиныджы. Ӕз сбӕлвырд кодтон, ӕмӕ мӕнӕ ацы чиныгмӕ, мӕнӕ ацы къухфысты разынди дӕсымӕ ссӕдз ӕмдзӕвгӕйы, мыхуыры чи нӕма уыди, ахӕмтӕ. Мӕ сӕ мӕнӕ фӕбӕрӕг кодтон, ӕмӕ дзы Дзӕбӕх ӕмвӕзадыл фыссы ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ ис. Фӕлӕ дзы ис цымыдисаг бынӕттӕ. Ермолак цы ӕмдзӕвгӕтӕ рацыдис, мӕ цы ӕмдзӕвгӕтӕй, уым ис цымыдисаг бынӕттӕ. Йӕ зӕгъӕм дзырдӕн афтӕ хохы бакодтон схуым, хорз дзы байтыдтон. Ӕмӕ мыхуыргонд у чиныджы хохӕй иу гага дӕр уым нал уыдтон. Къухфыстытӕ ис хорӕй иу гага дӕр, хорӕй. Хор байтыдта. Къухфыстыты алы рӕнхъыл дӕр лӕмбынӕг бакуыста поэт Кокайты Тотрадз. Тыхтоны 100 сыфы хсӕн разынд, мыхуыргонд чи никуы уыд, ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Ныр сӕ бакӕсӕн ис чиныг Цыкурайы фӕрдыг-ы. Бахастой йӕм Алиханы конд нывтӕ дӕр. Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, адӕймаг курдиатджын куы уа, уӕд тӕмӕнтӕ калы алы хъуыддаджы дӕр. Ӕмӕ цымӕ уыцы курдиатӕн йӕ ратӕдзӕн кӕцӕй цӕуы? Ацы фарстӕн дзуапп ссарынмӕ не сфӕлдыстадон къорд араст ис йӕ райгуырӕн хъӕу Дӕргъӕвсмӕ. Ам Токаты мыггаг бахъахъхъӕдтой номдзыд поэты цӕрӕнуат. Йӕ кӕрты нын Кокайты Тотрадз радзырдта йӕ мысинӕгтӕ. Цӕвиттон, Хъобаты скъолайы куыстон. Мӕ-иу сывӕллӕттимӕ арӕх цыдыстӕм балцыты. Мӕ-иу Дӕргъӕвсы абӕрӕг кодта, мӕ-иу Дӕргъӕвсы скъоладзаутимӕ мах дӕр футболӕй хъазтам. Мӕ иу хатт афтӕ Хъобаны хъӕуы хицау Хъантемыраты Юрик немӕ фӕбалц и, цыдӕр хъуыддаг, дам, мӕ, дам, иунӕгӕй зивӕг кодтон ӕмӕ немӕ рацыди. Мӕ ӕрбакодта ардӕм. Мӕ уӕд уыдис хӕдзары хицау Маруся. Цӕвиттон, йӕ лӕг хӕстӕй нал ссыди ӕмӕ цыппар лӕппуйы схъомыл кодта. Ӕмӕ дын хъӕуыхицау фӕрсы, дӕу, дам, зонын, Хъобанмӕ Дӕргъӕвсы хъӕуы цард кодтой, сӕ цин дӕр, сӕ хъыг дӕр иу уыди, фӕлӕ, дам, ацы лӕппу чи у, мӕнӕй афтӕ, мӕнӕ, дам, мах махуыргӕнӕгӕй кусын райдыдта. Хъобан та уыди санаторион скъола ӕмӕ хъӕууон скъола, ӕмӕ, дам, ахуыргӕнӕгӕй кусы, мӕ, дам, фӕхъобайнаг кӕны, мӕ, дам, тагъд дӕргъӕвсаг дӕр суыдзӕн. Ныр ӕз кӕсын ӕмӕ газеттӕ уӕды заманы Рӕстдзинад, Осетия, стӕй уӕд районы газет. Мӕстауы рӕстӕджы районы газет-иу фӕзындысты ме мдзӕвгӕтӕ. Уӕд дзы-иу райстон ӕмӕ кӕсын ӕмӕ дӕлӕ ме мдзӕвгӕ. Ме Юрик афтӕ аивӕй балӕвӕрдтон мӕ дын афтӕ, Маруся, ма ацы лӕппу нӕ зынгӕ сымах хӕдзармӕ дӕр куы ӕрбацӕуы. Мӕнӕ бакӕс. Мӕ Маруся фысгӕ кӕд уый куы бары, мӕ дам, мах нӕхи фысджытӕй нӕ хъуырмӕ куыстам. Уый, дам, дын Асӕх ӕмӕ Алихан, фӕлӕ, дам, ӕртӕккӕ та мӕхи фырт райдыдтам дзӕвгӕтӕ фыссын. Фӕлӕ, дам, ме рвад Гостимӕ, Госта Сасиаты Ислам. Мӕ, дам, Гостимӕ фӕлварынц. Ӕмӕ, дам, ныффыста афтӕ: Чызджыты хохсӕрӕй хур скаст, Гост хос кӕрдынмӕ фӕраст. Мӕ цыбырдзырдӕй цӕмӕй дзурын, Алиханы чиныг уӕдӕй размӕ йӕ фыццаг чиныг рацыди Малусӕг, зӕгъгӕ, Малусӕг. Мӕ ӕз училищейы куы ахуыр кодтон нывгӕндады хайады, уӕд Улит къорд сарӕзта Зӕнджиатӕй Розӕ, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ дын рацӕй-рабон ӕмӕ ӕрбахаста чиныг ӕмӕ нын радзырдта, мӕ уыдис уӕд Токаты Алиханы фыццаг чиныг «Малусӕг». Абоны хуызӕнӕй хъуыды кӕнын, разныхас ын ныффыста уӕд ӕрыгон поэт Гаджиты Георги. Чиныг та сарӕзта Мамиаты Надинкӕ, уый дӕр ӕрыгон сылгоймаг, литературӕиртасӕг. Ӕмӕ йод разди Алиханӕн йӕ фыццаг чиныг, ӕмӕ йом Цыкурайы фӕрдыг. Мӕ зӕрдыл бадардтон, мӕ абон дӕр дарын, мӕнмӕ Цыкурайы фӕрдыг ныр ис, мӕнмӕ вӕййы ӕппӕт цыкурон, уый нӕу зӕххон, уӕларвонтӕй у хурон. Мӕ цӕмӕ зӕгъӕн, Алихан мӕнӕ ацы хӕдзары райгуырди, ацы кӕрты схъомыл и, ардыгӕй йӕ цардвӕндаг райдыдта ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Цыкурайы фӕрдыгыл дӕр ӕм фӕхӕсти. Цыкурайы фӕрдыг алкӕмӕ нӕ хауы. Уый уӕларвӕй ӕрхауы ӕмӕ калманы хъуыры ӕмӕ Малихан мӕнгӕй нӕ зӕгъы, ӕз калмӕй байстон, уый уыди фыдхъулон, цӕхӕркалгӕ саумаргӕй сыгъдис. Авдмӕ 20 азмӕ уый цытӕ ныффыста, ахӕмтӕ 60 аздзыд поэттӕ дӕр нӕ ныффысдзысты. Алиханы цардвӕндаг уыд цыбыр, фӕлӕ мидисджын. Райгуырд нудӕсӕм ӕнусы кӕрон 1893 азы. 1907 азы каст фӕцис Дӕргъӕвсы дины скъола. Уый фӕстӕ ӕххуыс кодта йӕ ныййарджытӕн. 1913 азы та Бакуйы денджызон училищӕйы студент уыд. Уым фыццаг хатт базонгӕ революционертимӕ. 1917 азы йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ куы сыздӕхт, уӕд бацыд революцион парти Керменмӕ. Архайдта Терчы адӕмон советы дыккаг съезды дӕр. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕрыгон, цардбӕллон поэт мӕгуыр адӕмы сӕрвӕлтау радта йӕ цард. Ӕхсайӕм азты мӕнӕ ацы хӕдзары куы уыдтӕн, уый фӕстӕ та ма уыдтӕн уӕлӕ Дегъуаты Гадзыго, нӕ хӕрӕфырт уыди. Мӕ йӕ фырт та Хъобаны Ханджери ӕмӕ-иу Уациллайы дзуармӕ ссыдыстӕм. Ӕмӕ мӕ иу бон Уациллайы бон, дыккаг бон бадӕм, ӕмӕ мын уӕд Алиханы кой кӕнын райдыдта. Зонын, дам ӕй дӕр ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы, мӕ дам афтӕ, афтӕ, мӕ дам мӕнӕ Токаты, мӕ дам Асӕхы кой нӕ кӕнын, фӕлӕ йе фсымӕр Алиханы кой. Мӕнӕ дам пьесӕ дӕр куы ныффыста, мӕ дам дзы гыццыл сывӕллоны ролы хъазыдтӕн. Ӕмӕ дам иу лыгъд куы уыди, уӕд мын лӕгӕтмӕ амыдта, уӕлӕ Тыбауы хохы бынмӕ лӕгӕтмӕ. Иордан-иу мах мӕнӕ нӕ сыхӕгты лӕппуимӕ хӕринаг схастам, сусӕгӕй куыд ничи нӕ уыны, афтӕмӕй. Мадамӕ уыдис лӕгӕт, сынтӕггомау нымӕтӕй ӕмбӕрзт, стӕй дам уыд разӕй тъӕпӕн дур ӕмӕ дам уый та йӕ фыссӕн стъол уыди, ӕмӕ дам уым чингуытӕ ӕмӕ йӕ къухфыстытӕ. Ма мын уӕд Гадзыго дзырдта, фӕндзай ӕртыккӕгӕм азы, кӕд ӕй хъуыды кӕнут, къам дӕр ис, Асӕх лӕууы ӕмӕ ингӕн къахынц. Цӕвиттон, уӕд ын агуырдтой йӕ къухфыстӕ, ома йын сӕ кӕд йемӕ баныгӕдтой, зӕгъгӕ. Ӕгӕрон мидбылты худт у ме нкъард, мӕ цӕссыг худгӕ сусӕг цин, мӕ масты хуры тынау фӕтӕн кард, цӕвын мӕ уарзтӕй у мӕ дин. Хӕцгӕйӕ ме взаг мастӕй дзаг у маргӕй, мӕ марг у дидинӕджы мыд, мӕ хъарӕг у ӕнӕрынцойӕ заргӕ, у арвы тыны рыг мӕ уд. Дӕлӕ Йосы къухфыстмӕ стыр дисы бафтыдта. Куыд ис уӕвӕн, ӕмӕ йӕ ссардта мӕ хо, ӕмӕ йӕ мӕ хо мӕнмӕ ӕрбахаста. Ӕмӕ йӕ ацы хӕдзар ӕз алы аз дӕр ам бахой хос дӕр-иу карстам, дзуары бон-иу алы хатт дӕр уыдтӕн. Мӕ ӕвӕццӕгӕн цыдӕр бастдзинад уыди, ӕмӕ мӕнмӕ ӕрбахаудта къухфыст ӕмӕ сахуыр кодтон, бабиноныг ӕй кодтон ӕмӕ чиныгӕй рацыди. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн цыдӕр бастдзинад и ӕмӕ та чиныг цӕттӕ куы уыди, уӕд ӕй цӕмӕй рауагътаин, уый нӕ уыди. Мӕ та рацӕй рабон ӕмӕ та Цыгурайы фӕрдыг кӕмӕй ис, ахӕм лӕппу мӕ размӕ фӕци. Илат Тимур. Мӕ йын стыр бузныг зӕгъын. Алиханы сфӕлдыстад иуӕй мӕнӕн ныфсдӕттӕг у. Куы зӕгъын, ӕртӕ ӕхсайӕм азы йӕ фыццаг чиныгимӕ куы базонгӕ дӕн, уӕд ерынмӕ мӕнӕн стыр ныфс у, стӕй мын кӕмдӕр, кӕмдӕр ахуыр дӕр ыл кодтон. Кӕд мӕ уыйбӕрц нӕ рауади, уӕддӕр мӕн разӕй цӕуы. Ӕмӕ ам куы вӕййы, ам-иу куы уыдтӕн, ам куы вӕййын, уӕд ардӕм ӕнӕрбакӕсгӕ нӕ фӕвӕййын. Йӕ фӕстаг Ӕхсармӕ дӕр афтӕ фыст у, стӕй йӕ Маруся дӕр афтӕ фыста, тифӕй фӕрынчын и. Фӕстагмӕ тифӕй рынчынимӕ сӕйгӕ рынчын уыди, ӕмӕ йӕ фыдыфсымӕр чызгӕн афтӕ стыр донӕй ма, дам, мын дон ӕрбадав, уӕддӕр, дам, цъитийы дон, зӕгъы. Мӕ чызг цалынмӕ донмӕ уади, уӕдмӕ гӕрах нӕ фехъуыста стыр доны уылӕнты хъӕрӕй, мӕ ӕрбацыди мӕ Алиханӕн йӕ туг кӕлы. Иу ахӕм йӕ ис хъуыды. Иннӕмӕй та мӕнмӕ афтӕ дӕр кӕсы, ӕмӕ бахъахъхъӕдта, чи нӕ уарзта, уый. Мӕ цалынмӕ чызг донмӕ уади, уӕд ме цыма бахста, ахӕм, ахӕм верси дӕр и. Ӕрсӕкӕс растдӕр у. Иннӕмӕй та ӕрфыццаг, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр растдӕр уымӕн ӕмӕ рынчынӕй йе знӕгты къухмӕ бахауа, уый йӕ нӕ фӕнди. Чи зоны, йӕхӕдӕг йӕхи ме къух систа. Токаты Алиханы сфӕлдыстад раст айнӕг хохау бӕрзонд ӕмӕ ӕнусон у. Бӕрӕг дзы дары литературӕйы зындгонддӕр поэтты уддзӕф, фӕлӕ дзы йӕхи ӕнӕбафӕзмынгӕ къухвӕдыл дӕр цӕст ӕрхӕцы. Йӕ дзырды фарн, йӕ миддунейы катай, йӕ сагъӕстӕ ӕмӕ йӕ цины ӕвӕрӕнтӕ та зынгӕ фӕхъӕздыгдӕр сты ирон адӕмы хорзӕхӕн.